Шупашкарти университет 2 микрорайонта ҫӗнӗ шкул ҫӗкленет. Унта 1500 ача ӑс пухма пултарӗ. Строительство ӗҫӗсем ҫирӗплетнӗ йӗркепе пыраҫҫӗ-и? Пӗлӳ ҫурчӗ хӑҫан вӗренекенсене йышӑнма пултарӗ? Ҫак тата ытти ыйту хуравӗ черетлӗ сюжетра. Кермен евӗр 4 хутлӑ шкул кунсеренех илемленсе тата хӑтлӑланса пырать. Унӑн корпусӗ 90% таран хатӗр ӗнтӗ. Ӗҫсем ҫирӗплетнӗ йӗркепе кал-кал пыраҫҫӗ. Сивӗ ҫанталӑк ҫитиччен строительсем шалти ӗҫсене пурнӑҫласшӑн. Пуҫларӗҫ ӗҫлеме электриксем, сантехниксем, вентиляци монтировать тата огнезащита металл конструкцине тӑватпӑр. Техника енчен тоже пирӗн кунта веҫ пур. Уже башенный крансене, икӗ кранне уже снимать турӑмӑр. Тепӗр икӗ кран кӑҫал снимать тӑвасшӑн. Ноябрь вӗҫӗнче парасшӑн эпир кунта ӑшӑ. Объектра кунсеренех 130-150 яхӑн ҫын тӑрӑшать. Вӗсем шкул тавралӑхӗнчи ҫӗрпе ҫыхӑннӑ хӑтлӑх ӗҫӗсене те ҫуркуннене хӑварасшӑн мар. Шалти ӗҫсенче вара чи кирли халӗ ӑшӑту контурне хатӗрлесе ҫитересси. Хальхи вӑхӑтра коробки хатӗр тесен те юрать. 95% тунӑ. Ҫитес ҫул 1 сентябрьте кунта шкула, ачасем шкула каймалла, каяҫҫӗ тетпӗр. 1 август валли шкула туса пӗтерсе, кайран пӗр уйӑхра партӑсене лартса, оборудование лартса 1 сентябрьте шкула каятпӑр. Шкула «Вӗренӳ» наци проекчӗ пулӑшнипе ҫӗклеҫҫӗ. Вӑл пӗлӳ ҫурчӗсенче вырӑн ҫитменнипе тухакан ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшмалла. Унта эпир вӗренӗвӗн темиҫе шайне пӗрлештерекен стандарт йӗркелесшӗн, палӑртать Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Ҫак ҫӗнӗлӗх шкулчченхи заведенисене тата университета та пырса тивмелле. Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.